Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Mselxir fell-awen, fell-akent. Neqqar akkagni n waggar-nneɣ, yak. Ṣbaḥ lxir, mselxir, amek telliḍ, bxir? Bunadem ittqellib lxir i yiman-is, i wat uxxam-is. Ittmenni-yas lxir i lǧar-is s uqemmuc, beṣṣeḥ ulac aṭas lxir deg ddunit lweqt-agi. Qelbet, ur tettafem ara aṭas ixeddmen lxir seg wul lɛali, yeɛni win ur nettqellib ara imiren tiririt n lxir-nni. Llan wid ixeddmen lxir i wakken ara ten-cekkren medden. Ittwakteb deg Inǧil, ma txedmeḍ lxir, ur ttaǧǧa ara i ufus-ik azelmaḍ ad yissin ayen ixeddem afus-ik ayeffus. Ṛebbi yettwalin s tuffra, d netta ara k-t-yerren. Llan wid ixeddmen lxir kan i leḥbab-nsen. Ittwakteb, ma txedmem kan lxir i wid i awen-ixeddmen lxir, anta d lemzeyya ara tesɛum? La. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ixedmen ccer, i d-yenna Sidna Ɛisa. Cfiɣ tikkelt akken ay tesla imeslayen-agi yiwet teqcict, tenna-yi-d, lɛali ad xedmeɣ akkagni ɛni? Medden imiren ad iḥesben d tamehbult, ad kellxen fell-i. Taqcict-nni tugad ayen ara s-inin medden, akter ay tugad Ṛebbi. A leḥbab, ur ttilit ara gar wid iḥemmlen lɛaḍima n medden akter n lɛaḍima n Ṛebbi. Ussan-agi nettḥebbir ɣef tikli n wid ittusemman d arraw n Ṛebbi n tidet. Aṭas iḥesben iman-nsen d arraw n Ṛebbi, lameɛna nekren ddeɛwa-agi s lfakya ay ttarun deg tikli-nsen. Bunadem ittuleqmen seg uẓar n ddnub ɣer uẓar n lḥeqq n Ṛebbi, d netta kan i yesɛan tazmert ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ixdem lxir i win i s-ixedmen ccer. D netta kan i yettarun lfakya n Ṛṛuḥ n Ṛebbi izedɣen deg wul mkul lmumen n ṣṣeḥ. Ḥaca d netta i izemren ad ifreḥ di lweqt n leɛtab. D netta kan i yesɛan lehna deg wul-is, imi yessen s ttaḥqiq ttwaɛfan-as ddnubat-is. D netta kan i iṣebren s wid i t-ittɛettiben, alaxaṭer yesɛa ameslak yeddren, win iɣelben lmut, win iqqimen ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icɛafeɛ fell-as, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A leḥbab, bɣiɣ ad ken-sutreɣ iḍ-agi, ma txedmem lxir, meyyzet ulawen-nwen, ẓret ma ur ixelleḍ ara tikwal kra n ccer diɣen deg wul-ik. Alaxaṭer ma tebɣiḍ ad s-tɛejbeḍ i Ṛebbi, yessefk ad txedmeḍ lxir seg wul yeṣfan. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, ulac win ixeddmen lxir ula d yiwen kan. Teqqarem, i win ittseddiqen ɛni ur ixeddem ara lxir? Tebɛet argaz ittseddiqen armi d axxam-is, ad teẓreḍ ma ur ikkat ara tmeṭṭut-is mebla ssebba. Ɛni argaz-agi d bab lxir? Ruḥ ad teḥsiseḍ i tmeṭṭut ifkan kra uɣrum d zzit i umeɛruf-nni isṭebṭben ɣef tewwurt-is. Ḥessis i lehdur-is akken tettqeṣṣir s lǧiran-is, tettṣubbu leflani, tettɛawad ayen ittwenṭqen s lekdeb ɣef tislit-is, tettṣubbu, tergem temɣart-is. Ɛni tettusemma tagi d yelli-s n lxir? Ffeɣ ɣer lexla, ad teẓreḍ aqcic yeṭṭfen afrux deg texfet. Ad k-yini yebɣa ad t-izenz deg ssuq, ad yerbeḥ kra iṣurdiyen i wakken ara yawi, ara iɛawen yemma-s yellan d taǧǧalt. Ɛni ad tamneḍ? Qleb kan aɛrur-ik, aqcic-nni ad d-yuɣal d amqessuḥ. Ad ittɛettib afrux-nni, ad s-yerreẓ aqejjar d iferrawen-is, i wakken ur irewwel ara, dɣa ad ilɛeb yis armi yeffeɣ-as ṛṛuḥ. A leḥbab, ɛni mačči d ṣṣeḥ acḥal d abrid win ittwaḥesben d bab lxir gar imdanen, ila d amcum nezzeh deg wul-is? Daymi d-yenna Ṛebbi, ulac win ixeddmen lxir, ula d yiwen kan. Alaxaṭer ɣas ma deg berra ixeddem lxir, ul-is yeɛwej, ila d amcum nezzeh. Ittwakteb deg wussan ineggura ad ilin lwaqat iweɛren, alaxaṭer medden ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen iṣurdiyen, ad ilin d imzuxxiyen, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, iɛdawen n medden lxir, ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Amek ihi i aɣ-ihder Ṛebbi ɣef lxir d lǧuda i d-ittqellib sɣur warraw-is? Ittwakteb, ɛni tekksen tiẓurin ɣef isennanen, ɣer lexrif, ɣef ucikaw? Ṭṭejra n dir ur tezmir ara ad d-tarew lfakya lɛali, mkul lxir i d-ikkan sɣur umednub, yerka zdat Ṛebbi. Imednuben, Ṛebbi isemma-yasen d arraw n ṭṭlam. Wid iqablen lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnubat-sen, ttusemman d arraw n tafat. Ittwakteb lfakya n tafat d lxir, lǧuda, mkul ṣṣifa, lḥeqq, lakk d tidet. Mačči kan lxir-nni deg ufus iɣummen ccer d lekdeb ilan deg wul. Yenna-d yiwen n ṛṛsel zik, s tidet, nessetḥa ad nini ayen xedmen medden s tuffra. Kečč ixedmen lxir, acu txedmeḍ s tuffra? Ala, uqbel ay nezmer ad nexdem lxir iɛejben i Ṛebbi, issefk ad nlal abrid wis sin deg yiwsawen. Ad nettwelqem seg ddnub ɣer lḥeqq Ṛebbi. Ad nqabel imiren Ṛṛuḥ Ṛebbi ara izedɣen deg wulawen-nneɣ, akken kan ara nesɛu tazmert ad naru lfakya yuklalen isem n warraw Ṛebbi. Imiren kan ara nenǧem ad neqreb ɣer Ṛebbi s lxir ifassen-nneɣ, imi lxir-nni ikka-d seg wul i yeṣfan netta, s idammen n Lmasiḥ. Ṭṭejra ittarun lfakya tettak-d amezwaru deg tafsut iferrawen ileqqaqen. Dɣa ad d-banen ijeǧǧigen, imiren tiḥbulin n lfakya ara icuffen armi ttuɣalent d lfakya taẓidant, lfakya ikemlen. Akkagni s wid iqeblen tudert tajdiṭ n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči deg taswiɛt ara uɣalen d arraw n Ṛebbi ikemlen. I wid iqeblen leslak n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa, ittwakteb: "Lset lḥanna, lǧuda, ṣṣber." Nnig leḥwayeǧ-agi akk, lset lmaḥiba ilan di ccidi ukemmel. Ḥerset iman-nwen, ad tsemlilem i laman-nwen ẓẓwer, i ẓẓwer tmusni, i tmusni lqenniɛa, i lqenniɛa ṣṣber, i ṣṣber ttuqa, i ttuqa lmaḥiba tagmat, yeɛni lxir d lǧuda. Alaxaṭer ma llant leḥwayeǧ-agi deg-wen s ṭṭaqa, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ mebla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yiwet n lfaḍilat n Ṛebbi d lḥanna neɣ lxir. Daymi yelzem-asen i warraw n Ṛebbi n tidet ad ilin d at lxir seg wul, yeɛni wid yeččuren d lǧuda. Ittwakteb: "Ilit d iḥenninen am Baba-twen ilan ṛṛaḥim. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir, reḍlet mebla layas, ad tilim d arraw n Ṛebbi Ttaɛala, imi netta yelha ɣef wid inekkren lxir d wid ixeddmen ccer. Lhut wway gar-awen, ččaret lḥanna, ttmesmaḥet wway gar-awen, am akken i awen-iɛfa Ṛebbi deg Lmasiḥ." Lmaḥiba n Ṛebbi tettraǧu s ṣṣber, teččur d lǧuda, ur tettasem ara, ur txeddem ara ayen icemten, ur tettqellib ara nnfeɛ-is, ur tzeɛɛef ara, ur tḥesseb ara ccer, ur tefreḥ ara s lbaṭel, lameɛna tefreḥ s tidet. Ɣas ad ṣeddqeɣ ayla-w merra, ad sɛiceɣ igellilen, ma ur sɛiɣ ara lmaḥiba, ayagi ur ineffeɛ ara maḍi. Tella tamacahut ɣef yiwen umɣar ittaddamen dima deg ufus-is ubidun n zzit. Mi ara yekcem ɣer uxxam n walbeɛḍ, isla ttɛeggiḍen rrjul n tewwurt, ad ten-idhen s cwiṭ n zzit. Ma yufa tamacint lexyaḍa ur nteddu ara swaswa, ad tt-idhen imiren s zzit. Ur tettafeḍ ara umɣar-nni mebla ubidun n zzit deg ufus-is. Medden ttaḍsan fell-as, ḥesben-t d amehbul. Lameɛna icqa-yas, idda seg uxxam ɣer umkan, ixeddem lxir-agi i lǧiran-is. Deg ddunit-agi, ttilin aṭas medden yeḥwaǧen zzit Ṛebbi deg wulawen-nsen. Acu d zzit-nni? Nniɣ-awen ḥwaǧen zzit lehna, imi dima ttnaɣen. Llan wiyaḍ ittgermuden dima ɣef lehmum-nsen. Nutni ḥwaǧen zzit lefṛaḥ i yettak Ṛebbi i warraw-is. Llan wiyaḍ ilan d iɛdawen n medden irkul. Ḥwaǧen kra n zzit lxir d lǧuda Ṛebbi. Ɛni ila win ittqelliben kra n zzit n yiḍ-agi? Win yufan ddunit-agi d lfani, ulac deg-s lxir? Sidna Ɛisa yenna-d: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi illa fell-i, alaxaṭer idehhen-iyi Sidi Ṛebbi iwakken ara awiɣ lexbar lɛali i yimeɣban. Iceggeɛ-iyi ad sseḥluɣ wid iwumi yerreẓ wul, ad awiɣ i yimeḥzan zzit lefṛaḥ deg lbidal n lḥazen." Ataya lxir ameqqran. Lxir-nni ittili i kul win ara t-iqeblen iḍ-agi. Ittwakteb: "Ittuḍehher lhu Ṛebbi amsellek-nneɣ d lmaḥiba-s ɣef medden, isellek-aɣ mačči ɣef ddemma lefɛul d lxir-nni nexdem, lameɛna s ṛṛeḥma-s, s tarda n talalit tajdiṭ, s ujedded Ṛṛuḥ Lqudus-nni ismar fell-aɣ s ṭṭaqa, s Ɛisa Lmasiḥ amsellek-nneɣ. Iwakken imi nettwaḥseb d iḥeqqiyen s nniɛma-s, ad nuɣal d lweṛtin s tmerjiwt n tudert n dayem." Ɛni ur tqeblem ara lxir-nni Ṛebbi iḍ-agi? Bqaw ɛla xir ay atmaten d yessetma. Ad iččar ulawen-nwen Ṛebbi s lxir-nni n tidet, lxir n leslak si ddnub, iwakken ara tzemrem imiren ad txedmem lxir seg wul iṣfan. S lfakya ay tettaru, tɛeqlem arraw Ṛebbi n tidet. Ayagi ay teslam iḍ-agi. Ɛejben-awen ihi? Yerbeḥ. Ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Yemken llan wid yettɛassan deg yiḍ, ilemẓiyen ur nḥemmel ara. Ihi tella nnuba nniḍen mkul ssebt ɣef 12 ar 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg onde moyenne, PO, ɣef 205 mètres. Ttilin wid iḥemmlen ad ketben tibratin, ǧawab. Attaya l'adresse-nneɣ. Ur ttut ara l'adresse-nwen diɣen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nǧaweb. Attaya l'adresse-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir. Boîte 41, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ. Nnuba Lexbar n Lxir. Tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Mi ara nǧaweb, ad wen-nceggeɛ diɣen kra n lekwaɣeḍ neɣ kra n tektabin s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi i wid yebɣan ad ssutren. Ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad ken-ibarek Yasuɛ.